Tin diferente karakterístika ku nos ta rekonosé, pero nos ta hasi e divishon entre un analfabeta total i un analfabeta funshonal. Mayoria hende ku nos ta haña riba Boneiru, nos klientenan, nan ta analfabeta funshonal. Esei ta nifiká ku nan no ta lesa skibi sufisiente pa nan por desenvolvé den funshonnan diario. Mi ta papia akinan over di manda un app, di kisas bai usa un bankomátiko ku ta un forma digital, no papia mes di computer, etc. Dus e ta un persona ku kisas no por evaluá e loke ku e ta lesa sufisiente. E ta un analfabeta funshonal. Nos tin analfabetanan total, eseinan tambe ta esunnan ku no por lesa skibi nada ainda i nan ta bini serka nos i nos ta kuminsá e ora ei pa siña nan kiko ta lèter, kiko ta sifra i tiki tiki nan ta bai mas aleu pa nan siña lesa un frase, anto tiki tiki nan ta sa kon pa manda un app i kon nan por lesa un korant total e ora ei te na final. E último sondeo ku a wòrdu hasi ya ta kasi mas ku 10 aña bieu, ta papia di 22%. Pero nos sa ku entre tantu tin un organisashon ku a hasi sierto investigashon i nos ta wardando e sifranan aki ku ansia pa nos wak si ta tin progreso den esaki.